Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Bapa, i bas keselamaten si isehken Kam man kami, si isehkenndu pe man kerina seisi doni enda, gelah kami, anak-anakndu, gereja, pengikut Kristus, banci cidahken keleng atendu, cidahken kinirsadan, lako pejumpaken keleng atendu ras doni enda, i bas erbage-bage latar belakang, i bas erbage-bage perbedaan si lit. Gelah arah kami RPJJ semangat oikumenis lit i bas kami. Ajari dage kami, Tuhan, bas Kristus kami ertoto. Amin. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Enggo sioge bahan ogen PJJ-nta i bas minggu enda, Roma 15 ayat 7 seh 13, si mehulina sioge ayat 1 nari gelah lengkap full ia sada perikop si dat alurna, gelah lebih nukah kita ngantusi pesan teks Alkitabta, janah tema isehken man banta, "Alokenlah temanndu." Turang ras senina, lit sada ungkapen, 1000 teman masih kurang, tapi satu lawan kebanyakan. Yakin kami sepakat kita, labo kita lit sada pe sura-sura la erteman, ntah pe dat imbang. Apai ka ngimbangi, memusuhi. Sabap memang Dibatanta pe i bas Yesus Kristus enggo ncidahken sada usihen bahwa kita umat manusia si dem alu dosa, si kin kita erbahanca relasinta ras Dibata jadi bermusuhen, lang Dibata labo pernah memusuhi tinepana termasuk kita. Tapi manusia si pemena ndabuh ku bas dosa, em dungna erbahanca kita jadi bermusuhen. Tapi tetap ikelengi Dibata i bas Yesus Kristus si reh ku doni enda. E maka banci kita terkelin. Erkiteken si e turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, alokenlah temanndu. Mungkin banci jadi umumna nukah nge enda mbelasken ras ndalankenca adi teman e bagi teman, adi teman e bagi ukurta, adi teman e la ngerugiken kita, la nakiti kita, la erbanca tondel ukurta. Teman sialoken adi untunglah man banta. Ras si debanna ertina bagi ukurta. Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka i bas lingkungan gereja pe, alokenlah temanndu nina tema PJJ-nta. Perlebe tentu kita ngerana soal oikumene enda arah kata oikos, rumah, menein, tinggal, hidup, cakap Latin si ertina tinggal hidup dalam satu rumah, ya. Yakin kita lit sada persadan kerina kita kalak Kristen si pelain-lain. E maka bas pengakun kinitekenta pe ikataken, lit sada gereja si badia, persekutuan orang kudus dalam pengakuan iman rasuli, bahwa erbagi-bagi perbedaan si lit secara latar belakang sejarah gereja, lit Lutheran, HKBP, lit GKPI, GKPS, ras si debanna lit Calvinis. Bagi kita GBKP atau GPIB, lit ka Wesleyan, em Metodis, lit ka Pentakosta, lit Pentakosta Baru atau Karismatik, Injili, ras si debanna. Lit temanta Katolik Roma, lit ka Ortodoks, kerina e Kristen. Bahkan Saksi Jahowa pe ngaku ia Kristen, walau pe labo akuina Yesus e Dibata, labo Yesus Tuhan ras Juru Selamat. Tapi semua mengaku Kristen, ngataken turang ras senina, alokenlah temanndu dalam konteks oikumene gereja, konteks PJJ-nta sendah ngerana erlajar kita soal oikumene, bahwa si imaksudken e mekap sada rumah kita enda e mekap sada kesatuan, satu kesatuan dalam roh. Kesatuan rohani, kesatuan di dalam hati. Sesapi kita kalak Kristen. Kekristenan itu memang berbeda-beda, bagi ndai erbagi-bagi aliran, denominasi, tapi bermacam-macam, berbeda-beda, i bas pusuh, di dalam hati, kita merasa satu. Semuanya adalah saudara-saudara kita. Labo ka berarti icampur adukken bagi gado-gado. Tapi si maksudken lit ada ikatan damai sejahtera. Ertina turang ras senina, la sianggap, la sipandang temanta bas gereja si deban erkiteken beda ras kita sebagai ancaman. Labo sebagai imbang tah musuh, termasuk labo sebagai saingan, melainkan kita satu tubuh, sada kula i bas erbage-bage ringring si lit. GBKP sada ringring, HKBP, GKPI, Metodis, Karismatik, Katolik, ringring-ringring. Janah kerina kita lit i bas sada iketen kesah, kesatuan roh, sada iketen damai sejahtera. E maka labo erndobah soal Jahudi tah pe la Jahudi si jadi persoalan i bas perpulungen Roma nina Rasul Paulus. Melainken, kuga gelah banci kita ngaloken kerinana sebagai teman sue ras tema PJJ-nta, syaratna sada ngenca turang ras senina. Alokenlah temanndu sapih-sapih kam bagi Kristus enggo ngaloken kam. Kai dage syaratna? La ersyarat. Tanpa syarat. Sebab Kristus pe ngaloken kita tanpa syarat. Sanga erdosa denga kita. Sanga jahat-jahatna bage alo-alo Yesus. Ijumpai Yesus. Itebusi Yesus kita i bas dosa nari. Ikelinina kita. I ja turah kiniteken ras pengarapenta nandangi Yesus. Sialoken keselamaten. Sialoken geluh si mbaru. Janah persoalenna ekumenis enda uga gelahna ersada kita kerina gereja-gereja bagi pertoton Tuhan Yesus i bas Yohanes 17 ayat 21, gelahna ersada Ia ras Aku, bagi Aku ersada ras Kam, Kam ras Aku, nina Yesus, ersadalah ia kerina. Toto Yesus man ajar-ajar, man Tuhan Dibata, kerna ajar-ajarNa. Sabap ajar-ajar Yesus 12 pe erbage-bage curakna, bahkan sada dungna mengkhianati, Judas Iskariot. Tapi bage turang ras senina kekelengen Tuhan, ai maka mari dage i bas semangat gerakan keesaan gereja, kita GBKP tetap menghargai, anem pe mungkin banci sigejap la kita iergai. Ya, lit wadah oikumene i bas negaranta, PGI, GBKP anggotana salah sada. Lit piagam kebersamaan, saling menerima, saling mengakui. Tapi adi lit anggota GBKP pindah ku gereja tertentu, enggo peridiken, ulihi ka peridikenna. Sedangken lit si pindah bas gereja si deban, enggo peridiken ia masuk GBKP, lanai siperidiken, siajari. Gelah uga ka ajaren bas GBKP, bage ka banci igeluhkenna. Saling menerima, saling mengakui. Walau pe kita la iergai, la iakui mon, tapi enda me kuga pekena-kenasa. Jangan pernah menganggap musuh walaupun ada yang memusuhi kita. Ada yang menganggap kita sebagai musuhnya, kita jangan pernah. Gelah alu bage terpuji gelar Tuhan, termulia gelar Dibata, so em tujun oikumene gerakan keesaan gereja. Ayat 7 i bas bahanta enda, termasuk kalak non-Jahudi pe ngasup permuliaken gelar Dibata. Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka sipeduaken oikumene enda pe ia sifatna lebih luas. Bahwa gerejanta GBKP mengakui adi enggo ersada i bas sesapi kalak Kristen, ersada ka ras non-Kristen. Katakenlah temanta Muslim, Hindu, Buddha, ras si debanna. Kerinana kita ersada banci bergandengan tangan. Em oikumene kemasyarakatan. Bahkan si terakhir, oikumene bas GBKP pe iakui nandangi tinepa Dibata si deban, oikumene lingkungan. Kuga kita bersatu kerina gereja-gereja, bersatu ras temanta la sada kiniteken pe, agama-agama si lit, penganut-penganut agama yang berbeda-beda, guna ngkelini doni, lingkungan. Sebab kerina enda, bumi ini hanya satu planet yang kita diami sebagai rumah kita bersama. Jadi bagem turang ras senina, cukup mendalam enggo GBKP memahami ras berupaya merealisasiken kehidupan oikumenis sue ras Kata Dibata. Milikilah jiwa oikumene i bas kita ngawani perpulungen i bas GBKP. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, pengasupNdu kami guna ngaloken teman uga litna. Bagi ia lit, bagem aloken kami. Labo aloken kami ia bagi kami. Aloken kami teman i bas perbedaan si lit. Labo keseragaman. Sebab Dibata pe nepa si nasa lit erbage-bage. Aloken kami la gia bagi ukur. Sebab kami pe dem alu kekurangen, labo lit si sempurna. Kesatuan roh si merupaken jiwa, semangat gerakan keesaan gereja oikumene, jadilah bagin bas warga GBKP khususna tengah runggun kami. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu geluh kami, tetap alu kiniteken, alu pengarapen, megegeh kami ndalani kegeluhen khusus i bas situasi sebab paksa enda kami ngalaken pandemi COVID-19. Jaga kawali Kam kami kerina ngawani perpulungenNdu Tuhan, cukup kesehaten, selamat kami bas virus corona, cukup keperlun geluh kami arah pendahin ras usaha si lit si ipasu-pasuNdu, cukup bereken Kam rejeki. Bage pe pasu-pasuNdu Tuhan, kerina orang tua kami si enggo lanjut usia. Totoken kami kekelengenNdu si seh bas paksa enda mungkin terus bergumul kerna sakit penakit, subuk i bas perawaten, tah pe pemulihen. Toto kami kerna orang tua kami Nande Jusup beru Ginting, Nande Nusa Indah beru Purba, Bapa Rika Bangun ras Nande Rika beru Ketaren, Nande Stephen beru Sebayang, Nande Sakti beru Pinem, Nande Anton beru Bangun. Ertoto pe kami nandangi Iting Gabrena. Bage pe Tuhan, ertoto kami kekelengenNdu Ria beru Tarigan, Nande Firdaus beru Tarigan, Bapa Nomi Ginting, Nande Enni beru Sebayang, Bapa Florida Keloko, Bapa Rosemary Ginting. Ertoto kami secara syafaat pe Bapa, nandangi kekelengenNdu Nande Sabarina beru Sembiring, Nande Gita beru Tarigan, Nande Fredi beru Ginting, serayanNdu pertua kami Bapa Oni Keloko, Nande Hartina beru Tarigan, Nande Erla beru Sembiring, nora diaken kami Nande Kiran beru Sembiring. Toto kami nandangi Nande Anta boru Pasaribu, Nande Benni beru Surbakti, Bapa Herlina Ginting, Bapa Herdinan Ginting, Bapa Herlina Sembiring, bage pe Biring Desi, tah lit gia si la ersurat, Tuhan tetap nemani pegegehi kerina anak-anakNdu enda. Bujur Bapa, terpuji gelarNdu, i bas Yesus kami ertoto. Amin.